revoir, Suzanne. Je suis contente que vous êtes de bons amis. Et qu'est-ce que vous disiez? Oh, des banalités, nous parlions de la pluie et du beau temps. Oui, je crois qu'il va dracher. Est-ce que vous voulez un parapluie? Non, les parapluies, c'est toujours la même chose. Je pars avec, et quand je reviens, j'en ai plus. Ou si j'en ai un, c'est un parapluie contraire. Bah, si vous le perdez, ça fait rien, je vous donnerai un vieux. Ouais, c'est tout de même presque de la même bourse, n'est-ce pas? De la même bourse? Mais oui, puisque je dois vous marier. Et que faut-il répondre à cette lettre? Oh, ne vous donnez pas la peine. Et que nous devons vivre ensemble. Ce monsieur Bataille est quand même un drôle. Hier, il dit que c'est bon, aujourd'hui, il dit que c'est plus bon. Et que nous devons vivre ensemble. Je vais lui répondre que nous faisons pour un bien. Il a dit, c'est pas content, il n'a qu'à le dire. Et que nous devons vivre ensemble. Alors, ça viendra tout de même pas sur un parapluie, hein? Oui, oui. Oui, oui, vous n'écoutez même pas ce que je dis. Moi? Oui, quand Monsieur Albert est là avec ses manières de parisien, moi je suis plus rien du tout. Oui, mais non, hein? Séraphin, qu'est-ce que ça me dit? Oui, j'avais raison de le dire tout à l'heure. Il est tout le temps à tourner autour de vous, et vous, vous aimez ça. Ah, je comprends maintenant de quoi vous avez causé tous les deux. Venez un peu par ici, Monsieur Albert. Venez un peu par ici, Séraphin. Des cancans, ça, je ne veux pas, hein? Je dois dire, Séraphin, que je trouve assez honteux ce que vous faites là. Mais enfin, tous les hommes sont comme ça. Seulement, chez moi, ça doit être tout droit dehors. Vous, Monsieur Albert, je crois que vous êtes un bon garçon, mais on ne sait jamais. Ah! Vous n'avez jamais rien dit de vexant, vous n'avez jamais rien fait de malhonnête. Je crois même que si vous étiez un tripoteur, comme il y en a beaucoup, vous auriez déjà essayé de mettre votre main sur mon bras ou vos pieds sur mes pieds sous le pupitre. En tout cas, si vous avez de mauvaises intentions, vous n'avez qu'à les inscrire sur une ardoise et les essuyer avec une loque à reloqueter. Je suis la fiancée de Séraphin. Ah. Et tant que je serai la fiancée de Séraphin, les autres pourront danser. Et net. Vous, Séraphin, je vous ai jamais dit que je vous aimais. Et net. Peut-être que je vous aime. Ah. Peut-être que je vous aime pas. Ah. Ça, moi, je le sais. Mais je suis votre fiancée, et ça, je veux qu'on respecte. Mais ce que je ne veux pas, c'est de la jalousie et des reproches, hein. Je ne suis pas une de la sorte, vous savez. Encore une fois, et des manières de ce genre, et vous pouvez prendre vos clics et vos claques. Voilà, c'est compris. Maintenant, vous pouvez continuer, je dois aller sur mon bureau.